be hit it. Gonna be a hard. No, because they're a great team. They showed that first day they were tired. And you never gonna feel this cold again. Yeah. Come on. Approach game in different way. In the first set they gave us a hard life, and then after I think that we wanted the most to win today. Nie spodziewał się, że zwycięstwo będzie takie łatwe. Spotkali się z Bułgarią pierwszego dnia, ale to był zupełnie inny mecz. Bułgarzy byli zaraz po Nowym Roku, po podróży, zmęczeni. Są znakomitą drużyną. Dzisiaj świetnie walczyli w pierwszym secie, ale ten pierwszy set, porażka w końcówce chyba ich trochę załamała i dlatego później już nie walczyli tak mocno.